Mae'r sioe rownd y gornel unwaith eto, Moners. Dydd Llun, y sioe, yma yn Llanelwedd. A mae rhaid bod yn barod. Let's go. Yn gyntaf, crys polo. Wan, mae gan pawb a'i nain crys polo, ond dim just unrhyw crys polo dych chi yn y sioe. Na, dych chi angen limerick go dda ar y cefn. I'm a land the boy, and I'll make you a bet. Come home with me. And I'll make you wet. Daddy chill. Mae'n wybodaeth gyffredinol erbyn wan bod ti'm yn real moner, hambon go iawn, proper ferg, os na sgan ti mullet, business yn y front, party yn y cefn. A pethau eraill dych chi angen, crocs, cans a condoms. All chi defnyddio nhw yn yr ordor yna os dych chi isio, neu i gyd ar yr un un amser. Dwi ddim am feirniadu, heblaw am y stoc. Right, a dim ond un opsiwn arall sy 'na i roid ar dy draed, sgidiau brown 'di hynna. Dwi'm eisiau gweld 'run flip-flop allan am Bill, a dwi'm eisiau gweld 'run trainer gwyn chwaith. 'Dyn ni ddim yn Wimbledon. Don't be an onion, protect your bunion. Joio. Penmaenau, dyna lle i fod, mae members yn fine. Ond Penmaenau ydy'r optimum sesh. Mae 'na llwyth o bobl 'di colli virginities nhw yna hefyd. So dairy farmers, get on it! Da chi obviously eisiau pwlio tra da chi lawr 'na. Mae'r dance moves yn hynod o bwysig. A'r un gorau i fi? Ride the tractor. Dechreudiau mwy na dir ar ôl wneud bach o hyn. Beep beep. Cofiwch, Dydy maint y penis ddim yn cyfri yn y sioe, acres over inches de. Faint o dir, dim pa mor hir. Cyn bob sesh, mae angen leinio'r stumog, does, fel mae'r hen biologists na'n dweud, ond dim hefo venison na'r hen vegan shit na. Na, Welsh beef, baby! A dwi'n clywed bod y sausage yn reit nice hefyd. Mae gen ti'r lager boys a gen ti'r pink gin ladies, ond i fi, once you go cider black, you'll never go back. Chin chin. Right, dwi'n meddwl dyna hi wan, Moners. Ond os da chi'n meddwl dwi 'di anghofio am rhywbeth, gadewch fi wybod yn y comments neu some shit de. Ond mae Bilth yn galw a mae'r gwaith 'di bennu. Adios amigos. Look out, baby.